badinglu mbafalal be Ramadan Mubarak ni musunkar konton role dia ngalon ne ka ko biro sunkaro tiltan kilingti dol babla ka sunkaro dan din fololo mo konton ro nyanta kala bar konton ro nak askeno lo wato wate sunkar duwa hani kitimbulum wal ka sunkar duwa kele sakura ko sunkaro tiltan temo fon ma futa jeto folo lafta kadua purun daman sosi na salol ni na sungulu asi mutanye daman so sing tank asi asin temtemo kan kenken kallon di silol kan melal ka fa kala slatil ni nalti na mararol kono anin na ke barol do ni na dimbayal do anin ko bedo nyaton kolu dala ka ko mardo la laftan dama sosi hikma dimbela pour na maral nya be ko mel kal na maralo kono sake nyama menske banko en afati ni wato kono lom ngaje masa kunda e falendirol ke iblo ko bundal do ko muda ka falendo ke jeta manke ko kutati bare wato wate molbe falenna nemo samba dulato ata han sila jeto o somo ya bondi jeto e do kote nati jeto o ka do ko koleandile panko kan ngajara ka ko na banko la alfa na banko fama sa dauda ala jamanola falindrol kakela bar kama e permanent secretary bo ya tradulato karkiling ya bondi jeto ka samba dulato tento won manke kulti melano ka ko ikatino e ka moltu dal melen ka ko yelondo soto ko wollato mol melan ka ko yelondo soto jata kende abundale to ikol sabati ni jata kende abundale to melio sembo soto yelondo soto safaro bundato e ka sabati iketo sabati safaro bundato ban ngaje men kata nyi wato kono akwa kawa kuyata baka adi simari kana nyini karo kila mun dalila yatina nyimbekela adi sifa nyini kala nyawonya e kadale sotatu nimme yemira mo yalan ka be safaro bunda sanji muwa wo ko be safaro bunda to gambia ko la bang gambia bantala la bang wal mul way londi kende bala sototo ko bondi ka samba dulato me yalan ka ko abitar lunta yale la jeto janabe kulo ko la je janabe je ko sutela abe mela ne yale ba sama la dame bodla bo fanan tarde ndikane de yamo nati wodlato wonoto me yalan ka ko anene man tar anene safaro bunda anene man trata man femfende loato way men karan wala lan do men to ma samba to faka samba ko tanto wa bodula ya samba da mo boselo ko sai ni kanyoto na bang na masa kunala do ko bundado tinyaro e bat nyakanne do ko nyata sobe yala nyame ata keno la wonya won me andu wala ka ko sanji joli karang bundado ibole to diol bondi je resa modula ko dento eta lunta yalo fananto nyim manke ko de me yala ka ko asi so do ko sono yandi no banko kan ban même fanan kata jakal ko te nyento wala ntel ngani lon ka ko Senegal Gambia secretariat wa man kafo Gambia mansa kunda la civil service ma Gambia ni Senegal wolle denta yo kafo lo wala nyaton ko do nyim banko fulol le kat d'accord ka foko santa karete momo ni mel menyanta men kala dulato jani bama kanyum banku do nyen kaka ko lafta karle nat la jeto yamer la londo jube ya jube ala daji ko jube ala kafa men kala profile ya fenke nama yes de nana d'accord wala te d'accord la ka managing director fan aman kar gagambe civil service to malon wasike no nyaadile amen managing director yavoko ibo deploy la amen public service commission o ibo deploy la malo wasike no nyame
ngamira ni ba deployment kala from parastatal to parastatal ngamira do ba de ka but from parastatal to ko eta Senegal Gambia secretariat kata ka executive secretary jeto wo mukule tume yalon ka kawa ku yata bake Gambia famang semboso to kamo nome kamo to mo ka executive secretary Senegal la palace mo woti adu hanmi modum bo palace wote His Excellency Ambassador for the SEC wala bo palace wote isa fo no nyalla ka ko manjan ita wala palace wote manjan stano palace men wala deputy executive secretary bar anjan no fana bekela fayni Senegal ya fo nyoy ale d'accord investment banker e ko bita bo sambale kata diplomacy jama nyam manketi nyaaroti ban manjambe do ko men ke kan social security be ngalone ay social security ay pension nalu ila nafulo aya tankande sana ta jeto million kemenim fen ayole doku pour Gambia pensional la ko donyi ina ra ko bondi jeto tinyar lan membe jeto kunu wodoli lafta ko wol muru ndanje jeto ngamira Gambia man ko ndanyante mer la nyinate wala nambe ala dan la ka ko ay hakli di mo la hikma di mo la namarlo son sa keno ay ana anin silo etano ka ning man so man da ma ko fayin tu ay tu bam fambul nyame ko je kun be ba kono be yara na sembe lati jeto abe kala ban ko man to balte woto nyen duwanye ba nyen dan ala bulu adu melbe la moyla ni barata law so mbaran kaf ko duwanya be jabi dal oto melbe marling civil service la na proper civil service reform nga nyatling wala nga nyim bula ka ko be nakarle makoyla ka dundi nyim place ni wala ka ki nyim place ka do alin kanoke ko nga mem for institutional memory dol mu institution la fangte ila do ko la institution damo nelan ka fako ni e bondi je do blañi yaati nyale de departmental budget mele ron ka fako wala permanent secretary mel budget ni e bondi je do o department o ministry ni wo boti nyale le completely ade janni ba lola ko tenke fay futa temboto aske mens kenya bo temboto wasatra kaf ko tade maketa bake oto be dan rokela alala ade mema sekunda fana ya marla nyina kaf ko nga reforms nga nyalo reform nga nya bamban reforms kan na proper na civil service nga build up like a proper efficient competent neutral civil service nimmoke banko be saylo komo le dron adum banko la sayo koma o manke mola na fati ni wabota jeto lafta ka diamu UDP ko beya ko dalanyem patio mo patilete me yalon kaf ko hormoni mbunya alota wala ka ngole long nyem patio manke patiti me yalon kaf ko alfa nen mo kulati me yalon kaf ko nga sabatin nyem patio ko wande alfa ne mo nen fa amanda mo nen dam manade ban mo wande alfa ka nen mo kulati me yalon kaf ko nga konne meliya ke ba ke kan e ba mantra ke kan pour nyim patio la nyato taka melbe mol nen ka be mol alfa nen kan e wulo mañado e be patio nyine kele kan bare mantra patio la ku sambar kan nyato e be don nenna wala be do alfa nenna wala alfa way do ko men ke UDP kono ite molo wala alfa la wulu fang dolo wala be men ke kam UDP kono bi pour UDP ta nyaato ite molo abadin ko tengo wodo ar se fata nyinna kamol nen laftal mobe ko Ibrahima di Bañong
kadiamu molie yedundi UDP kono lafta ko mol be ke ko Scarlett Jane kadiam molie yana yedum UDP kono lafta ko mol be ko Maud Sabali kadiam molie yana na UDP kono lafta ko mo be ke ko ajayam sakanyol kadiam musole na kana UDP kono bar kamon nen kamol ba UDP le ni lem molti Ibrahima di basifa le wala be mol sabakanna kana UDP kono lafta mol si lonko ye fen nen sale ma ke UDP tola ye fen kajafi e ma ke UDP tola Gambia na loi men londi wolon momo patio men diate ya tarawoto mola tarapati doto o manya na nyingala kavuka mari be kajafi la amari benenna pati nyaton kolo e be nyanta bunyala de patio femfe yan kavuka pati nyaton kolo nyimbango ka abe nyanta bunyala de kadu mo ni man mo wandi ni man wandi alfa bunya e man wandi bandi pati nyaton kolo bunya ifana nda pati wa nyaton ko alfa lo ni mode doya sambe kan o tetele doya al nendro bula adum benin karo men ko ni karo men ko horma karo lo nyente horma ma nyan damman na nyanta kala nyen karo ko horma ko mol damman na nyanta fala nyen karo ko ko mol mel yalan ka fako nintulo ya moy ko ni muso sika ka ko ninga munana alay moy ndi nyina wal manya na fala kar ko surtout be nyin sun karo men ko o da tel mbadi UDP ko ba fala le ko alinga mol mudaro ya na mol sabana do UDP ko kana kumal fombe ko kala na manyal to anana ko fanto membe mol nyambandi la pati yo nyenda ni mo pati kala kere balete pati wa mol be nyabori memfe bari ni ku manaran ke odo anan kuma manaran ke folo be tindale mol ba jiwa ka kafu ko bari mum mosi fallam nyende tanga faade kafu ko tennen kana kendi moy mon nen nimme tenen ngamari ni alabula nyola alfana yamari ni alabula nyola in fa wamnel ka nen dro mel kan nen al fere ka dio soto al ni yediamo al ya itandila kafu kanyende kamisa dabu nen menate amma nafa soto ya itandi ala kaf ko me nafa soto yo itandi ala ya kanganya fa ya dundi UDP moli antene ban kanganya me fa Ibrahima de banyol bulate wol nomale ke diya monde ke ka jandi mo fayna ta UDP abula nyanta kala mo bera do kote lafta ka boro sayro ke molla ne ndirota ta mel kanil alfalu ba wol mel ya fanke kajila kava ko UDP la miti bana manke UDP mabbe menke kay mafke UDP tola e make UDP la nyato tala bar wonya be fle ko alsi hakotu tata mo nenna adante mo bulal ka mo nen wassalam